Мүнөөдэр хоноод Улаан-Үдэ хотодо Алтаргана наадамнай наярхаа байна. Тиихэдэ бүхы буряадууд энэ ехэ нааданда элдэбтэйһээ суглархань. Тиихэдэ хотын ажаһуугшад Алтаргана гэжэ үгын удха, тиихэдэ Алтарганада хабаадаха гү гэжэ мүнөөдэр мэдэхэбди. Та Алтаргана гэжэ мэдэхэ гүт? Мэдэхэ. Алтаргана гэжэ юун бэ? Алтаргана гээшэ юун болоно юм даа. Сэсэг болоно бшуу. Но ургажа байһан сэсэг. Алтаргана гэжэ юун бэ? Фестиваль. Фестиваль. А в честь чего этот фестиваль назвали, мэдэхэ? Я не знаю. Удхыень мэдэнэгүйл даа, но ехэ олон хүнүүд суглараад, найр наадан болодог лэ даа. Хуу манай нютагаймнай хүнүүд, элдэб манай Агаһаа, Иркутскын хуу ерэдэг, буряад юун сугларадаг. Алтаргана вообще собой олицетворяет силу бурятского духа, волю. Она несгибаемая воля, поскольку вот этот сам алтаргану цветок невозможно вырвать с корнями. Она не даётся просто так. И также это как бы наш вообще символ того, что мы не должны забывать о своих корнях. Они у нас очень мощные, сильные и несгибаемый дух наш. Алтаргана гээшэ праздник песни, общее знакомство для всех. А юундэ Алтаргана гэжэ нэрэ үгөөб? Алтаргана гэжэ үгэ ямар удхатайб? Алтаргана это, по-моему, сэсэг, цветы. Аха. А юундэ тиимэ нэрэ үгэһэн байна гээшэб энэ ехэ нааданда? Не знаю, бултыень золгуулна. Символ, можно сказать, общий. Алтаргана энэ амаштай һайхан, тэрэниие харанам бэ, Китайда, Эрхүүдэ. Найр наадан болодог, барилдаан, морёо урилдаан. А та Алтарганада хабаадажа үзөө гүт, али мүн хаража үзөө гүт? Мүн хаража үзөөб. Хабаадажа байгаагүйб. А хэзээ, хаана хаража үзөөбта? О, уже хэды жэлэй саада даа. Аха, эндэ манай Улаан-Үдэдэ болоходонь гү? Улаан-Үдэдэ болоходонь, ондоо газарта болоходонь хабаадажа үзөөб, хаража мүн. Танай түрэлхид хабаадана гү Алтарганада? Тиимэ, хабаадана. Тэгээд все готовятся, поедем участвовать тэндэ. А айлшад ерэнэ гү холоһоо? Жэшээ, Монголһоо, Хитадһаа түрэлхид бии гү? Бии, бии, найзууд байна Монголдо. Тэгээд найзууд ерэнэ. А ямар мүрысөөнүүдтэ ошохо һананабта тон ехээр? Тон ехэ мүрысөөнүүдтэ би ехэ дуратайб, барилдаанда ехэ дуратайб, мори урилдаан. Эгээ ехэ мори урилдаан. Бэе бэеэ хуу баярые хүргэжэ, хуу бэе бэеэ хуу баярлажа, хуу нютагайнгаа юумэ хуу гаргажа, хуу ерэнэ ха юм даа хүнүүд. Хуу буряад юумэ хуу бата байял даа.